Manúic maijjé de íba aññí maijjí de óite gile. Íbar babute gobá sakkí dito zaidde yó aññí óite gile. Kuçor mazé fáito aññí gorí de óite gile. Ye kaisa baat hai? Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Ken asó mora dujja Rohingya bái boin ókkol? Onora beggún gom asó buli acá gorí añár. Aijja 27 tarík, 1 mac, 2020 sór mazé Arkan Daily News or torfóttun onora beggúnore estekbal gorómor. Arkan Daily News or mazé aijja ICJ mazé zibá niki añárar Rohingya koumor uore genocide óiye de, e case yíanor babute Gambia ye fight gorédde yá, yíanor babute ekkána gorí añára overview gorí saiyum. Añára ekkána gorí nozor lagaiyóre saiyum. Becar hom onorá yó beggúne hoói faro, ICJ case yíanor babute hondila hondila ór, hóbor battiri mazé yó fúnor. Tarfore yó aññí kessú boóut zone nozane de tákibo, zane de tákibo, aññí yó zeddúr zani héddur onoráre zanai dibollá bóliyóre házir óiyi. Case yían de asé aijjó no fura. Case yían cúru óiye de 12 taríkottú lóti 29 taríkor din furaibó de. 12 taríkottú lóti cúru óiye 29 taríkor din furaibó de eri mac ibá. Te hoilé añárar Gambia hua foribó. Añárar Gambiyar torfóttun 12 taríkottú lóti 15 tarík dóra fight goijjé, Rohingyar uore zulúm soillé de híinore deháiye. Ar motto Bormar torfóttun de asé Gambiyaye fight goijjé de híinore ulda goríyore Bormaye de asé 16 taríkottú lóti 20 tarík dóra fight goijjé. Fúnaiye de eriya. Yar baade 21 taríkottú lóti 23 tarík dóra de asé doroza bon goríyore meeting óiye. Doroza bon gorí kiyólla ówa foijjé en hoilé ekkán moksód asé. Añárar ziín niki maa bóinain hodúkkun, bóinain hodúkkun, zetaráre rape goijjé Bormaye, militariye, Moge, héndilla hodúkkun gobá ókkol héçe ICJ mazé foóñiccé goi. Hítararé kemerar muúntu nodeháibolla bóliyóre, tarár ekkán izzot asé, híanoré basaibólla bóliyóre uggúa close door meeting gorí baade, meeting híbar mazé de asé judge ókkolor muúntun, insáf gorí ókkolor muúntun, kuçor mazé zaiyóre beggúnor Borma, Gambiya, beggúnor muúntu de asé, ítara de asé trust uccá dibou, muk zubani dibou. Étolla bóliyóre híin live or mazé nodehá. Tóile híin tó ki ki hoiyé, ki ki nohoó, añára nofúniyum. Fisóttu fúnile fúniyum. Tóile Bormaye fight goríbolla kessú nai ítattún. Kiyólla, híte de añáráre goijjé de zulúm, añára honó ítararé nogorí. Híte añárár babute evidence deháibolla ki faibó? Yíanolla bóli híte kessú nofa, sirif ekkán hoódde híte ARSA re cáng goríbolla bóliyóre, terrorist ókkolóre cáng goríbolla bóliyóre, añára iín goijjí de, añára honíkore target nogorí, hén hoór. Toi héndilla óile ARSA ye manúic hozon maijjé, tui hozon maijjós? Tóile ARSA ye fara hozon furai, fara howán furai diyé, tui howán furai diyós? ARSA ye gura gura bacca hozonoré oinot mala maijjé, tui hozonoré maijjós? Híanor zottót giyé, ítattú ar matibolla honó juab nái. Buzón né mor bái ókkol? ARSA re tó íte uggúa tonzim deháiyóre Rohingya beggúnoré dóngco goríbolla saát diri. ARSA ye ki héçe pablikore attack goijjé né? Ze honó pablikore honó attack nogoré. Ekkán boijjalót dú furai node ítara. Tóile yala ARSA re dehái híte hári zaibolla saár. Tó duniyaye tó hoói fare, International Fact Finding Mission zibá asé, híbar mazé ARSA ye zodi gollot hái maijjé de óite gile, ARSA ttú honó ekkán mang óiye de óite gile, héçe híin ó leikké. Tóile military ziín goijjé, híin héçe yó leikké. International zibá niki UN or fact finding mission asé, híbaye uitaré buk, uitaré fit, híin forok nogoré. Buzón niya? Héçe e hátkana ARSA r babute dó hotá leikké de asé. ARSA zodi hosúr goittó héçe aró lekí tíya ódde. ARSA ye hosúr nogoré de tolla, ítara ARSA r hosúr tuwai no fare. International zibá niki UN or fact finding mission hoó de íbaye ARSA re ador goijjé de no. ARSA r hosúr tuwairé lon no fare. 2017 de 16 mazé ziín añárar bái boinaindor uore zulúm soillé, añárar Rohingya koumor uore zulúm soillé, híba soliyóre añárar Rohingya ókkolottún Bangladecóre kúla aái zagi baade UN or fact finding mission ibáye ejazot maiggé Bormattún. Bormar bútore aiyóre goliyóre Arkanor Mondu, Busidong, Rasidongot zaiyóre honnot hon zagar mazé ki ki óiye, iín beggúnoré collect gorí baade information loibolla, report loibolla bóliyóre Bormattú ejazot maiggé, Bormaye ejazot node. Ítararé visa foijjonto bon gorí félaiye. Tóile ki goríbo ítara? Bangladecór kemot zai baade gúriyóre héçe 1200 maincóttun de asé interview loiye. 1200 manúic ín hondilla manúic hoó fare né? Beggún nize baze, héçe bole hotá ekkán nái. Nize baze zulum háiyere héndilla manúic. UN hoó de íne bole hotá nolo. Kini gori hotá hoibar cót zodi yián mesá óibo fán laiggé, engole de yián noloibo. Ítara héndilla manúic. Héndilla sali zari e futtani wá loiye de. héndilla report híba. Toi aró insánor hókkor babote dhai ókkol asé uwá. Fortify Rights, IIMM, toi baade Amnesty International, toi iín beggúne report ókkol goijjé de asé. Zar zar mote tete report ókkol goijjé. Kiyólla Ruáingar uore ze zulum óiye, zulum iín record gorí rakán sa, fottí zone raikké. Iín beggún de asé Gambiyare diyé. Gambiyaye híin loiyóre fight goijjé bála gorí. Toi iín bicí bodda, zedukkún fight goijjé onorá turamura fúinno. Tóile íinoré de asé, Bormaye de asé ki hoór? FFM or report ibá laek no. Ibá añárar fúañti loiyé de no. Accá, ye baat hai. Uá kiyólla tor decór bútore góliyoré report ibá collect goríbolla zadde thaimor mazé tui decót góilto no dos? Yá, etodin baade kuthor mazé report ibá aiccé ar tui ibá añárar fúañti lo, añáráre sára loiyé de. Tottú híbar fúañti report yían dito mone hoódde dekíle, tui Bormar bútore no kiyólla gólos? Buzár niya, maa bolo ide héndilla. Toi hére FFM ibár mazé tuáñrare ehón hoiyí motafe ARSA ró kessú hotá leikké de asé. Hére mani ki, hítara hákikot tuaiyóre baade ARSA r torfóttu ziín gollot lof faiyé híin ó leikké. Toi baade military r torfóttu gollot lof faiyé híin leikké. Ítara honó FFM híbaye buk fit forok no goré. Beggún leikké. Ére ar motto military r héça hottú giyé diya, Bormar héça hottú giyé diya ítara, Kukulainga tará, Gambiyaye FFM or report loiyóre fight goijjé diya, yíanoré keénkuwa goijjé. Ar motto Bormaye hoibar thaimor mazé, ódo de FFM or mazé, ziín niki ARSA r babote ulda hoiyé híin loiyóre, Jose deci uide, Jose hoódde ye kiya hai? Tui de foila Gambiyaye FFM or report diyé de yíanor babote, tui híba gollot hoiyós. Yá hére FFM or mazé kiní gorí ARSA r ulda faiyós motto tui yían ainnos. Ye kaisa baat hai? Bazi ki? Buzálliya? Ó bazi, honó corom sára. Honó boitte ítarare di feraiyé zaiyóre thaim án furaite giyé deri. Ítara honó eçe kessú gorí no faribó. Tarár ham kessú nái re. Ar goto haliya 26 tarikor dino añárar Gambiyar torfóttun bála gorí fight goijjé. Hás gorí goto haliya 26 tarikor din zibá niki Gambiyar torfóttu fight goijjé, fúnaiye hére de asé bicí úciyari hotá ókkol hoiyé. FFM or babote, FFM hoóde ibá hoddúr qualified, íbar hotá luwa zane no za, íbare biccác gorí fare ne no fare, héndilla kessú proof loire hotá hoiyé. Ar Bormar torfóttu uggúa report nigiyé, Bormaye nize bade uggúa bóle report banaiyé. Toi híbar mazé honó duniyar torfóttun honó uggúa gobá nái, cákki nái, keéngorí report íba loiyé hoódde yían ó. Toi ókkol dualolla. Toi Bormaye nize bade zulum gorí, Bormaye nize bade report uggúa loi, Bormaye nize bade kuthor mazé fight goitto zon. Ibá hondilla possible? Ibáre luwa zaibo né? Manúic maijjé de íba aññí maijjé de óite gile, híbar babote gobá cákki dito zaidde yó aññí óite gile, kuthor mazé fight ó aññí gorí de óite gile, ye kaisa baat hai? Buzálliya? Iín luwa zaibo né? Kuthoré hoódde, Gambiyar ukilor torfóttu hoódde. Kuthóttun de asé, judge ókkolottún yíanoré bicí úciyar rakón sa. Bormaye nize bade mari, Bormaye nize bade report gorí, Bormaye nize bade eçé aiyóre fight gorér gái. Toi faisala niyalai beccót Bormar report yíanor uzu nozor andaz gorí soón sa. Toi gollot faisala no niyolon sa buli hoiyóre ekkán úciyari diyé. Buzár niya, úciyari diyé bála gorí. Eddúr óile onorá to buzí faijjó. Tóile aró mumikká aró asé, aijjó no fura. Ziín aññí yíantu hoiddinor bútore lof faiyí, íin loiyóre onoráre accín cók goríyóre hoiyí diba. Tóile eddúr óile buzí faribá buli acá gorír. Aró mumikká faile yó onoráre zanai di aiccúm. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.